Aleluya. Amen. Amen. Yesu wɔ nu gã aɖe nam. Awo nu gã ka Yesu wɔ na wo mama? Ŋɖe srɔ̃. Ŋdzi vinye tutugbã 2007. Ke ŋgbe dzi ɖevi ŋua kpa. Evɔ. Ŋgba kpɔtɔ le asuhoe. Ŋdzi ye vi do kpo. Ŋɖi sa. Nyi kɔndziwo. O. Oyibo kɔ gbɔa? O. Nyi gbedalawo gbɔ. Eyi gbedalawo gbɔ. Nu egbe. Oyi kɔndzi nu ke dɔkitawo kpɔ gblɔ na wo. Dɔkitawo ŋkpɔ ŋɖe kpo. Vɔ efua mele va o. Efum le va. Ye wova va toa dzi. Ye navinye va gblɔ nam. Ɖe kuku eƒe ɖe ne ye ne va ɖevia gbãtɔ axɔ hafi ne va va. Evinye tutugbã xɔ 12 ans. Ema ko dzivia va wɔ 12 ans. 12 ans. O ŋgba fɔ fu kpɔ o. Nye ŋgba fɔ fu kpɔ. Hafi ne va va toa dzi. Ke ŋgbɔn va kpa va etoa dzi le fie. Le section 2019 mai me. Ye mi va do gbe ɖa. Jeudi ya papa xɔ mi. Exɔ mi le fie. Ke ŋgbɔ be la xɔ mia. Matin ke mi wɔ matin be nua obe amoko le dzi via no tsi nu dɔ. Ye mi va fie papa xɔ mi. Exɔ mi le ke edo gbe ɖa ɖe mia ta. Edo gbe ɖa. Ena vi mi. Mi xɔ vi venaviwo. Mi xɔ vi nyɔnuviwo. Oh, ntsa xɔ tɔnye. Papa me nana vi o Yesu nana vi. Yesu na vi nda kpe na Yesu lo. Amen. Ke ŋgbe dzo le 6 juin. Ke ŋgbe passé sigla. Ekpa. Ekpa. Voici kpe na Yesu la. Acclame Jésus. Voici kpe na Yesu. Acclame Jésus. Awo hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ame dzivi kaka ɖevia va tsi xɔ ƒe wuieve. Vɔ megafɔ fu kpɔ hafi wòva be efɔe hafi be gblẽ loo alo leke o. Nu le fɔe o. Ele yi kɔdzi le yi gbetɔwo gbɔ vɔa efɔ mele va o. Zi ɖeka ye wòka afɔ to ya dzi eye wòtrɔ dzo zi ɖeka. Aƒetɔ tsɔ ŋutsuvi gã goɖo ya nɛ. Wa enya ma mevivi ne wò ya o. Alo ewoe nye eƒe vidzi evi ma dzi be ewoe ye le gɔme ɖo kpe na evi ma dzia nea. Hallelujah. Dis Amen. Oh, ne Yesu wɔ dɔ yɔ leke adze be míaƒo asi kpe nɛ. Nous devons acclamer Jésus Oh, amen. pour ses œuvres. Hallelujah. Amen. Eya ne do ŋusẽ ame aɖe meka ƒe yi ne le atsuƒe o. Meka ƒe yi ye ne ɖe srɔ̃ o. Eye le to vi ma dzi me o. Ele gblɔ be vɔ na yi mevɔ o. Ne Yesu te wɔe ye míanɔa enɔ te vi ƒe wuieve. Eye wòva to ya dzi Yesu na wò dzivia wò hã ele dza dzi tɔ o. Enya ma ne tsɔ va kpɔtɔea ya ne ya gagblɔe na Yesu. Ne dzo ɖe ekpa nyame yiwo le miabe ɣeyiɣiwo me hafi mi va fia la kpɔtɔe mi kpɔ ye ma. Awo mevivi na wo la. Hallelujah. Amen. Mia xɔ se be gadza va gadza va awo lãme la tɔ wɔ ɖɔ basabasa. Ayi kɔndzi ko la wa be abe enua trɔ loo. Alléluia. Hallelujah. Amen. Oh, gblɔ amen gã ɖe la. Dis Amen fort. Gblɔ amen gã ɖe. Dis Amen fort. La maman remercie le Seigneur cette matinée parce que le Seigneur lui a fait une œuvre de grâce. Elle dit, c'est en 2007 qu'elle a eu son premier enfant. Et cela s'est arrêté là-bas. Et son premier enfant est âgé de 12 ans, mais la grossesse n'est plus venue. Elle dit, elle n'a pas été tombée enceinte au point où on doit parler même de fausses couches ou de mort-née ou quoi que ce soit. La grossesse n'est pas venue. Elle est allée à l'hôpital, les analyses ont été faites, mais rien n'a été vu. Elle est allée chez les tradithérapeutes aussi, mais la grossesse tarde à venir. Elle dit c'est en 2019 qu'elle est venue dans le camp pour sa première fois. Et lorsqu'elle est venue en mai, l'homme de Dieu avait prié pour ceux qui étaient dans ce cas ou dans cette situation, englobés ou englobant aussi ceux qui traversent le cas de stérilité, ceux qui n'ont jamais eu d'enfant. Et pendant qu'il priait, il distribuait les enfants de façon prophétique dans la prière. La maman dit qu'elle en a reçu. Elle est repartie à la maison quelques jours après. Ses menstrues ne sont plus venues et voilà, c'est le fruit. Elle est revenue cette matinée pour remercier le Seigneur, celui qui s'est rappelé d'elle. Elle dit, elle a traversé 12 ans. Seul Jésus peut faire cela. Alors ce matin, elle remercie véritablement le Seigneur. Acclame le Seigneur pour ce merveille. Amen. Amen. Et nous voulons vous dire, si vous traversez de telles situations, le Seigneur est capable de vous le faire. Vous êtes ici pour votre toute dernière fois, vous qui traversez cette situation. Lorsque vous repartirez à la maison, vous reviendrez avec le fruit pour le témoignage à la gloire de Jésus. Amen. Amen. Yesu wɔ nu gã aɖe nam. Nu gã ka? Nyateƒe va ve eme be gbe ɖeka gbea mu ku drɔ̃ be nene wonam anyigba be mado yi be se ye mu do yi be sea nyateƒea keke tɔme yi be sea di ale gbegbe be musɔ sako yi agblamea ŋgba yi be se sako ame tɔ dɔ ye me madro yi be sea ye papa va agblea me ebe vinye yi be sea o madroe o ye nyateƒe nye mu dro yi be sea o ye be egbɔna ye ƒo xlã agblea ebe ƒo xlã agblea me vɔ kpa mu nyɔm va m be Yesu ye mu sɔ ɖo gbeɖoɖa me ebe wetri ve mea dɔme mu le apprenti nye ɖeka fo fu nye mu nya o ye va sɔ ayiba tike sɔ nu be dza sɔ de fu ye va nyi eku ye mu nɔ te ye mu yɔ Mawu be ne nyi Mawu nyateƒe le to ya dzi ye le wɔ ya amewo le di ɖasea eɖo be la dem le prison kpa me ale bena ɖevia la ne mu de le prison kpa mea manyɔ o. Yɔ be ne ɖevia ku la kɔti dzi na wa. Eye prison ku be tse nya ye ma. kɔti dzi na ma. Prison be nya ye ma. Prison be nya ye. Mawu ne kɔ asi dzi. Mawu ne kɔ asi dzi ne ba ɖe ɖevia voa ne wosɔ ɖevia le yi kɔndzia eye le dza va yi wɔ dɔa eye nyi dɔkita ke le dza wɔ dɔ ne dɔ dɔlawo da ɖe fu nyateƒe samedi wa ko va yi ɖo kɔndzia docteur va do ke mu yina samedi o mu va na contrôle ye va contrôle samedi ye va wɔ dɔ na ɖevia ye ŋgblɔ na aƒetɔ be keke nu gblɔ be efu ye efɔa efua ne dzi ne be ba nyi nyɔnuvi ba nyi dase didi ye ma va di le toa dzi nyateƒea e efua le teƒe ye dzi ɖevia ye nyi nyɔnuvi ye be ma va da kpe na Mawu dɔgasi ke wɔ le agbenye me. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Awo, Alléluia. Amen. Efiɔ be eyi ke ɖevia nɔ atikea be yi tsɔ le ɖe fua gbe yi ɖe do ɖa efua tsã ŋgblẽ o. Nyɔnuvia tsã meku o. Vɔ ebe ne ɖevia ne nɔ anyi woadzi wòanye nyɔnuvi eye Mawu gba wɔe tsã nene. Ɖevia le wodzi nyɔnuvi. O ƒo asi kpe na Yesu la. Acclame Jésus, s'il te plaît. Alléluia. Amen, amen, amen. Oh, amen. Amen. Atike yi wotsɔ kɔ conserve na yi ye ɖevia va tsɔ no eye le ɖe fu. Oh, ne menye Mawu ƒe ama ye va kpɔ le alɔme ye wòva be megadro ye be se ma wa ekpɔ nya ebe sia vevesese ye ne ekpɔ ye be sia vevesese ye wova tsɔ ne ya be do ye be tse ne fain kaka wòwɔ sakɔ wɔme tɔn enu ɖe tsɔ vevesese gã ɖewo ya tsɔ da ɖe agbe me nɛ. Praise the Lord. Alléluia. Nyateƒe ne ɖevi ma ɖe ku la ela wɔ prison labe apprenti be nye le gbɔ ela wɔ prison eye menya ƒe nene yava nɔ prison ma o akpɔ be vevesesea ekpe gake Yehowa edroe da ɖe anyigba eye eɖe le eme ne wokɔ wo wole ɖo wole planifier vevesese gbegblẽ ɖe agbe wòtsi eye wòafɔ le to ya dzia Yehowa atrɔ wo veve azu vivisese na wo. La maman remercie le Seigneur cette matinée parce qu'elle a été délivrée. Elle dit, un jour, elle rêva qu'on lui a donné intérêt afin de faire la semence du piment. Elle l'a fait effectivement et quelque temps après, la semence a bien grandi et le piment a été bien réussi. Et c'était une très bonne récolte. Et donc, elle a fait la récolte qui était au nom, qui allait à trois sacs. Et elle dit, elle a voulu charger les sacs et partir du champ. Quand elle a vu l'homme de Dieu qui est venu dans le champ, lui a dit, ne pars pas avec ces trois sacs de piment que tu as récoltés. Et il faut les déposer. Je vais faire le tour. Et l'homme de Dieu a fait le tour du champ de piment et elle s'est réveillée. La maman dit quelque temps après, elle a eu certains apprentis ou certains apprentis. Et l'une d'entre elles était tombée enceinte. Et donc, elle est allée prendre des médicaments afin de faire couler la grossesse. Et cela était devenu donc un problème. La maman a été mise au parfum de la situation. Et elle a dit, cela n'arrivera pas parce que si jamais l'apprenti décède, ce serait la prison pour elle. Et elle dit, elle a prié par rapport à la situation. Et elles sont allées quand même à l'hôpital un samedi. Le médecin médecin qui devait faire le travail ou bien le médecin qui devait traiter l'apprenti ne devait pas venir ce samedi, mais le Seigneur était vivant à ramener ce docteur ce samedi. Mais la maman disait, la grossesse ne doit pas couler, la grossesse doit rester. Et ce samedi, l'apprenti a été soigné, elles sont revenues à la maison. Et la maman dit, la grossesse ne doit pas couler, elle doit rester. Et cet apprenti doit accoucher de cet enfant. Et ce serait une fille pour la gloire de son nom et qu'elle reviendra témoigner ici. Effectivement, le Seigneur a levé sa main, la grossesse n'a pas été coulée, l'enfant est resté jusqu'à terme, l'apprenti a accouché et c'était aussi une fille. Cette matinée, la maman, très contente de cette œuvre du Seigneur dans sa vie, elle est revenue pour le remercier parce qu'il a enlevé de sa vie cette grande amertume que l'ennemi allait reposer sur sa vie. Acclame le Seigneur. Amen. Praise the Lord. Alléluia. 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 Amen, amen. Mawu wɔ nu gãwo nam edzi dzɔm ŋutɔ me ma de akpe na Mawu le ŋdi ya. Mama, enu gã ka Yesu wɔ na wò? Enu kewo Mawu wɔ na me nyi bena eye meva agbadɔ ya mea kple kuxi gãwo eye metsɔ va ɖo Mawu be ŋkume. Ele yi ke meva agbadɔ ya mea, etɔnye mele nu sem o. Ɖetugbi nye me ke eye ɖeka ɖe ƒo tɔme na ma eye tɔnye megale nu sem nyuie ɖe o. Etɔ ame evea? Etɔ ame evea kpata megale nu sem nyuie ɖe o. Eye le asaɖa nye me ŋutɔ gɔ̃ hã, enye be wole tso ase leke anyi mu sena ha ke wodona ɖe agɔme nyuie ɖe o. Eha ke wodzina anyi mu sene o. Ke va va fie tsã nene. Ke ŋkɔ kuxiawo va va le gbe do ɖa. Yehowa Mawu be amenuvevea, ena bena etoa ehu nam. Voici kpe ɖe Yesu la. Acclame Jésus. Voici kpe ɖe Yesu. Acclame Jésus pour nous, s'il te plaît. Alléluia. Amen. Eye etoa me via hu nam. Fifia me le nu se nyuie. Amen. Eye Mawu nya ɖe kpekpekpe hadzidzi ɖe sia ɖe kɔ dɔna ɖe asrameawo katã le yi tome nam. Amen. Be made akpe na Mawu le ŋdi ya. Ɖe be amenuveve dɔ ɖe asi yi ke va wɔ nam le tɔ ya dzi wa. Akpe ne le Yesu be kɔme. Amen. Eye evegoa, mama yɔvi nye, evi nye dati nam vɔ eye dzro nye gbadzi. Eye mama yɔvia le gbɔnye. Ŋutsuvi. Ye ɖevia va dze dɔ. Mekɔe kɔ va teƒe ya. Ŋkpɔ sese ne ke ve ŋfɛ va kpame o. Ke ŋva kpamea ɖevia o egloe ŋutɔ. Ye ŋkɔkɔe sɔ yi ŋuatse kɔ dzi. Ye ŋva yi tsi funu kaka woɖo ʋu nɛ ame eve. Wobe ʋua leke woɖoea leke be lia nene be le ŋtrɔ va eteƒe o. Wodo ʋu sasi wɔme eve vɔ ʋua Wodo ʋua vɔa ʋua ʋua ŋva o. Eʋu vɔ na ɖevia keke. Eʋua gba vɔ ke. Ye ŋbe hã ye ŋsɔ vi nye mama via sɔ kpa. Ŋbe Yesu. Ewɔe nya ŋva si tso le teƒe ya. Menye be ne ɖe ŋusẽ le asiwò. Ŋusẽ ɖeke mele asinye edi ta ŋva si tso. Eye wokɔe dza gbagbe ɖevi ya nam. Agbe ge ɖe me nam. Amen, amen, amen. Ke ye va tɔ dzi ye eʋu va vɔ na ɖevia ye va kɔe yi ɖe ŋɔtse kɔdzi. Wodo ʋu na ɖevia vɔ eʋua sasi wɔme eve ʋua mele va o. Ne yi ɖevia lea nene ko be gale. Nene. Woba trɔ trɔ ɖevia va tɔ dzia. Metrɔe va. Ye trɔ trɔ va tɔ dzi. Metrɔe va tɔa dzi. Ye Mawu ne gbɔ agbe ɖevia. Ye Mawu ne gbɔ agbe ɖevia. Ya ɖe nke va dzɔ Yesu gbɔ agbe ɖevia. De Yesu gbɔ agbe ɖevia. Ŋkɔkɔ ɖevia sɔ yi sekretaria. Eye mekɔ yi ɖo Mawu be amewo gbɔ le funu. Eye wokpe ɖe ŋutinye le gbedoɖa mea. Agbe ge ɖe ɖevia me. Amen. So gbedzi kɔ yina. Ɖevia be lãme sẽ. Tso gbe ma gbe va se ɖe fifia. Tso gbe ma gbe va se ɖe fifia ɖevia be lãme sẽ. Sese. Nye ŋgba le ese be dɔléle o. Amen. Be ma ɖe akpe na Mawu. Yo, mama mi ɖe kuku ke ye ɖevia lé dɔ ye ne kplɔe va toa dzi ɖe ye Mawu yɔ dɔ nɛ ɖe ewɔ le tsi nene ya o. Eyi ela yi ƒe ɖeka. Ela yi ƒe ɖeka. Eye wo ŋutɔ ne lé dɔa tso ƒe ɖetugbui me. Megase na nu o. Eye eyi kɔdzia. Mu kɔdzi. Bɔn wo mute wo ŋlɔ atike wo nɔ vɔa mute kɔna etoa me ʋuna o. Awo. Ke va va toa dzi Yesu yɔ dɔ nɔ ɖe ela wɔ ƒe nene alo leti nene o. Yɔ dɔ fifia. Ela yi ƒe alo ƒe ku ɖe. Ela yi etsa la yi ƒe ɖekawo. Ye to yi ke megase na nu nɔ tso wo ɖetugbui me kaka va na nu ya Yesu yɔ dɔa na o. Fifia ele se nu nyuie ɖe. Viwɔ tsa ekpɔ dɔyɔyɔ. Voici kpe na Yesu. Acclame Jésus pour nous. Amen. Amen. Bebe ma gblɔ na nɔvinyewo. Mebe magblɔ na fofonyewo, mebe magblɔ na dadanyewo bena afɔ megaku mi o sia. Enye be eva Mawu mele tɔwò wɔm nam ɖe. Akpɔ be ɣeyiɣia le bena Yehowa Mawu nawɔe na wò. Eya ta egblɔ bena emɔkpɔkpɔ mena ŋukpe ame o. Ame yiwo kpɔ mɔ ne magblẽ wo ɖi o. Emana bena woado ŋukpe o. Ame sia ame be kuxi la ɖe ɖa eye ame sia ame la ɖi ɖase le teƒe ya. Amen, amen, Le amen, Yesu amen. ƒe ŋkɔme. Amen, amen, Ƒo asikpe na amen. Yesu la. Ƒo asikpe na Yesu, ƒo asikpe na Acclame Yesu. Jésus, acclame-le. Alléluia. Amen. Wokpɔa, le yi ne ƒo asikpe ne va le ɖase wo ɖi ne na amewo le dza ƒo asikpe na Yesu na woe wa. Voilà. Tel tu es en train d'acclamer pour les témoignages, c'est de la sorte, on va acclamer aussi pour ton Amen témoignage. gã ɖe. Dis Amen. Alléluia. Amen. La maman chute son témoignage par ses paroles de fortification et dit, si vous espérez en l'Éternel, ne vous lassez jamais parce que quiconque espère en l'Éternel n'est jamais couvert de honte. La maman dit, depuis sa jeunesse, elle a été giflée par un jeune homme. Et c'est depuis ce temps qu'elle a les problèmes d'ouïe, les problèmes d'écoute. Elle ne pouvait plus bien écouter. Et à l'église, quand on chante aussi, elle ne perçoit plus de façon audible les mots ou les mots des cantiques. Et elle a traîné ce mal ou ce problème jusque dans sa vieillesse, avant qu'elle ne prenne connaissance de ce camp. Elle dit, quand elle est venue, l'homme de Dieu était en train de rendre ministère. Et c'est là que le Seigneur l'a touchée. Elle a été libérée, elle a été délivrée. Et à compter de ce jour, ses oreilles sont bien ouvertes. Elle peut bien entendre. Et tout ce qui se fait, que ce soit la louange, que ce soit dans la causerie, que ce soit dans les conversations, elle perçoit maintenant de façon audible tout. Elle le remercie le Seigneur pour cela. Elle dit encore, elle a un petit-fils. Elle est devenue la garde d'un de ses petits-fils parce que son fils qui a eu son enfant ou cet enfant devait voyager. Et la maman dit quelque temps après, l'enfant est tombé malade de façon grave. Elle est venue dans le camp pour prier, mais ça n'allait pas. Elle est allée à Notchen et c'est là que l'enfant devait recevoir 2 poches de sang parce que les docteurs ont dit que l'enfant est anémié. Il a reçu bien sûr les 2 poches de sang, mais le taux d'hémoglobine n'a pas augmenté. L'anémie y est toujours restée. Et c'est là la maman est revenue dans le camp pour prier par rapport à cela parce qu'elle a rencontré un Dieu ici, le Dieu d'Ézéchiel, celui qui met la vie dans les ossements desséchés. Par la prière ici, le Seigneur est intervenu, l'enfant a été guéri, le taux d'hémoglobine, pardon, a été normalisé. Et le Seigneur l'a guéri, le Seigneur a guéri aussi son petit-fils il y a environ 1 an. Elle est revenue pour remercier le Seigneur par rapport à cette œuvre. Alors très contente par rapport à ses œuvres, elle est revenue cette matinée avec un cœur de gratitude et ce témoignage de reconnaissance pour remercier le Seigneur, celui qui a été sa solution. Acclame le Seigneur. Amen. Dis Amen, s'il te plaît. Oh, alléluia. Amen. Yesu wɔ nu gãgã ame etɔ̃ nam. Ok. Va le radio JVA, JVA. Ok. Le dimanche. Donc, vinye le école de sage-femme, le Palime. Est-ce que, et bien, le Lomé, est-ce que Corona, toi, aussi, Abotanao, aussi Abotanao, quoi, devia ejeto. Ejileve, et noir le ouest, par lui, né, le, hozo, quoi. Et donc, allez, papa. Donc, avant tout, au traitement, ce quoi, on est, on est, le coin-ci. On a qu'à eglo, quoi. Aka devia putu bova, atum, samedi. Donc, à echi home, soit fortune, le boubou ejileve. Et donc, à, et que, et nous, que, et que nous, que nous, nous, que nous, avec, semaine, mais quoi, et nous, le coin dit, au traité, et que, et de Yaputu Baba. Donc, et quoi, samedi, et dimanche, et sur la radio, souvent, y a, suivre, non. Donc, et que, y a pour voir, au moment où il y a caca, pas d'eau, prière begamea, et soigner kusido kopome, so daro radio aji. E kusi daro kopome daro radio E aji. kusido kopome, hodo radio tame. Devia le home, radio le salon. Imbe o, enke le onyonu yo. Edza ɖe aʋa ye ma. Nyɔnua dza ɖe aʋa ya. Xɔsea ne menya ne wòle wɔ xɔse be nu amewo la nɔ kpɔ be aɖaʋatɔ nye. Bɔn enua la dzɔ hafi woanya be nu ŋutɔ ne le wɔ. Hallelujah. Eye ko do gbe ɖa kaka vɔa, ebe kɔ sia va yi ne be ne nu ɖevia gbe. Gake e forcé eme nu sia. Esiawo nu dans l'espace de 10 à 15 minutes kpoa, ɖevia koe ɖa eƒe site. Hallelujah. Amen, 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 amen. Praise the Lord. Alléluia. Ƒo asi kpe ɖe Yesu la. Ou acclame Jésus, ou acclame-le, ou acclame-le. Amen. Eɖa vɔa ƒu gbe, ɖa vɔa ƒu gbe, edzo yi ɖo gaze, yi gaze kaka gbɔ va kpoa, be ya ɖu nu. Parce que depuis samedi a ŋu ne kpo. Meɖu nu. Ebe ya ɖu nu. Eɖu nu vɔ kpoa, c'est fini. Edɔléle vɔ. Dɔléle vɔ. Hey. Hallelujah. Amen. Fifia eyi dɔléle vɔ ɖe nyɔnu aɖe. Eye ŋkpɔ nukunua Meganya ɖe aʋa vɔvɔ ɖom. Mbe ah bon. Donc ana le dzɔ le radio ya dzi yi nye mu nya. Aha. Elabe nye ŋutɔ hã mele dɔ lé xoxo. Kpoa Mele depuis 4 ans ele dɔ emele nu kɔ ɖe ŋutinye quoi. Enu kɔ ɖe ŋutinye, kɔ ɖe afɔ ŋutinye, kɔ ɖe ŋutinye kpatakpata. Mu yi dermatologue gbɔ. O gblɔ be maladie abe ŋkɔe nye lichen plan. Be ŋvɔ nɔ. Ta nye ma nyigba nɔ to adɔmeze o. Ta le tokoe si asui tokoe. O to nɔ be nye ma va wɔ analyse cardiologique le cœur. Eye ŋwɔyɔ katã nye ŋusẽ ɖe kpe gɔme o. Esi ke ma kpɔ nukunua le radioa dzia, so gaƒoƒoa mea, wobe dzi ɖe, peut-être edzi ye nana ye wɔna. Edzia, edzi ye nana ye dɔléle nu yi le kɔ wa. Wobe dzi ye nana be wɔna. Be ŋgba nɔ bi dzi o. Ok. Wa be dɔa ŋvɔ nɔ. Ok. Ta yewoawɔ sɔe nam. Ke ŋkpɔ nukunua nenea le radioa, eye ne dimanche ɖo zɔa, ŋtsa ŋu suivre na radioa. Hallelujah. Praise the Lord. Ŋu suivre na radioa. Eye ne woadɔ gbe ɖa, woxɔ asi da ɖe dɔlélewo dzia, ŋu hã ŋu sɔ asi da ɖe nye abɔwo dzi. Ŋu suivre séance gbãtɔ, evelia vɔ kpoa, ma constate bena enuawo wotɔ kuku. Wole bu le ŋuti nɔ. Abi, cicatrice abe ɖewo yɔ. Wole afɔ ŋuti na le afi sia afi. Donc anyigba dona marche courte o. Marche nɔ gbondona. Parce que enua no kpɔa, exɔ ŋuti ne kekeŋ. So gaƒoƒoa mea ŋkpɔ be enua ele dzo kaka nyateƒea egbea ƒe ti ekɔ. Hallelujah. Alléluia. Hey, yeah. Ƒo asi kpe ɖe Yesu la. Acclame Jésus pour ses miracles. Le radioa koe lo, nye ma fi o. Etɔlia gakpɔ nɔ vinye Benjamina. Kemi dzia, ele 10 ans actuellement. 10 ans meɖo actuellement. Afɔ ƒe be ne etɔna bo. Ne le sese la papa afɔ le vem la. Papa afɔ le vem la. Donc mi nya le ma kpɔ ne hã le ŋuti leke be nane le wɔ. Voa afɔ be ne de temps en temps. Mekplɔe kɔndzi o ɖe. Mi kplɔe kɔndzi o. Ke ŋkpɔ nukuna nene be ah d'accord. Mia do go. Hallelujah. Mba sɔ wokɔ va le do gbe ɖa. Awɔ si be 4 mois ya. Wole do gbe ɖa kpoa ɖevia mlɔ anyi ɖo xɔ me. Radio le salon ye. Ko dza do gbe ɖa ye ŋu be ye gbɔ le salon. Eya le alɔ me. Ŋsɔ asi da ɖo dzi. Yo do gbe ɖa kaka wo do gbe ɖa vɔ. Ɖevia nya be wɔn ɖe kpe na yo. Fifia ye mle nɔ te bena kaka gblɔ nam be papa afɔ le ve. Kaka 1 mois nye si nya ɖe kpe o. 2 mois nye si 4 mois ya nye si nya ɖe kpe o. Hallelujah. Jésus l'a fait. Ƒo asi kpe ɖe Yesu la. Acclame Jésus là où tu es, s'il te plaît. Hallelujah. Amen, amen, amen. Ne mu yɔ le radio be ma témoigner a, nye te ɖo na kame o. Eke mi xɔ vacances a, titsa mu nyi, ke mi xɔ vacances a me nɔ, ma va séance a me, ma va ɖi ɖase be nene ma wɔ na to radio dzi wa lo. Amen. Amen. Ƒo asi kpe na Dr. Jesus. Acclame Jésus. Amen. Le papa remercie le Seigneur ce matin parce que sa famille a été guérie. Et le papa dit qu'il est enseignant de profession. Il dit un jour, sa fille qui est à Kpalimé à l'école des sages-femmes a été vaccinée. Et après le vaccin au coronavirus, la fille a commencé par développer le mal de cœur, cette maladie qu'elle n'avait pas. Et étant dans le domaine, elle a reçu les soins possibles, mais qui n'allaient pas. Et donc la fille a décidé de venir chez ses parents qui sont à Lomé. Elle est venue. Et le papa dit, dans la journée de samedi, l'enfant était resté dans la chambre, alité. couvert de panne parce qu'il faisait ou qu'elle faisait de la fièvre. Et le dimanche, sa femme a l'habitude de suivre l'homme de Dieu ou le ministère de l'homme de Dieu. Jésus est la solution sur la radio JVA. Et donc le dimanche à 15h, elle est encore connectée au ministère. L'homme de Dieu était en train de prier. Au moment de la prière de la guérison, le papa déclare que sa femme avait mis de l'eau dans un gobelet, dans une coupe, et qu'elle a placé sur la radio. Et le papa, ayant vu cela, se demandait ce que faisait sa femme, parce que c'était quelque chose de folle. Et après la prière, la maman a pris l'eau et est rentrée dans la chambre pour la donner à sa fille qui était couchée. Et la fille ne voulait pas boire de cette eau parce qu'elle était malade. Mais la maman l'a forcée à en boire. Et après, elle a bu quand même au finish. Et le papa déclare que 10 à 15 minutes après, celle qui était souffrante était couverte de panne et grelottait parce qu'elle avait de la fièvre et ressentait aussi les maux de cœur, s'est levée et est sortie de la chambre nette. Le Seigneur l'a guérie. Et à partir de ce jour, le mal de cœur n'est plus revenu dans la vie de sa fille. Le papa dit que lui-même, quelque temps après, il y avait certaines apparitions où il y avait des apparitions de certains boutons sur son corps. Et ce qui faisait qu'il ne peut plus porter des manches courtes. Et c'est rien que des manches longues avec lesquelles il doit s'habiller. Et il dit, il est allé à l'hôpital pour se faire traiter. Et il est allé chez un dermatologue qui appelait le nom de la maladie. Il a dit, le mal vient du cœur, donc il doit aller faire la radiologie. Et cela aussi est causé par la nervosité, ou quand tu es un peu colérique, cela se déclenche, qu'il n'y a pas de guérison assez nette pour cette maladie. Donc il doit transporter, ou il doit traverser la maladie à vie. Et le papa dit, ayant vu le merveille que Jésus a fait dans la vie de son enfant ou de sa fille par la radio, il a dit, le dimanche prochain, il est connecté maintenant à la radio. Et le Seigneur a aussi levé sa main dans sa vie. Quelques semaines après, les boutons ont commencé par disparaître. Et quelques temps après, c'était complètement parti. Il a été complètement guéri aussi de sa maladie qu'il devait traîner à vie selon les médecins. Et voilà le second miracle que le Seigneur a fait dans sa vie. Il dit, il y avait sa Benjamin qui boitait. Il y a environ 10 ans que la Benjamin a traîné cette maladie. Quand même, ils ne sont pas allés à l'hôpital, mais quand l'enfant est là, il boite et dit, papa, j'ai toujours mal aux pieds. Le papa dit, ayant vu le merveille, un dimanche encore, il est connecté à la radio. Lorsque l'homme de Dieu priait pour les cas de guérison, discrètement, il est allé dans la chambre chez sa Benjamin qui dormait et a imposé ou a placé sa main sur sa Benjamin. Après la guérison, ou bien après la prière plutôt, et il est revenu au salon. Quelque temps après, le papa était là, voulant encore écouter si sa Benjamin va encore déclarer qu'il a ou qu'elle a encore mal aux pieds. Le papa dit qu'il est là 2, 3, 4 mois, plus de déclarations de mal de pied venant de sa Benjamin, ce qui prouve que le Seigneur l'a guéri aussi complètement au travers les ondes de la radio JVA. Le papa n'est pas venu, mais le Seigneur est intervenu. La famille a été restaurée. Cette matinée, il est revenu partager le témoignage avec nous pour remercier le Dieu de Kové, celui qui est leur docteur par excellence. Acclame Amen. Le Seigneur. Praise the Hallelujah. Alléluia. Et dit les hommes dit quand ya Yesu de nkpe gare la gbenyezi. Eva va me be evinya me gahoa. Mdi kudo nkuvi dovo anyento nye mnya be na mle kponu. Ke va to skuji le horeka. Yo me tata va yo mbe ma va be nye vi mle kponu le sukulo. Ye mbe nya o ya tepe mi ikondia obe mle kponu. Ye mva so lunette so hone. Ba le sukula di. Ba ame acha o tata gbava yo mbe na acha mle kponu le sukulo. Oh Yesu, leke ma onya aro. Ba gbereka suku kaka gbava pa be mama kpon nkuvi nye dira. Ba ma kpo me nkuvi dia eku miode nkuvi adine. Ne obe awoleka eku ale didi. Ba ye muso kplo mi ikondi. Ba dokita kpo kaka palito na mbe mi ame famille mere. Eto nya nkuvi gbane ambe awo. Enɔ nye ɖe ŋkuvi gba ne am be aw. Be woatɔ ma kpadzi ma eye be woatɔ ma kpadzia woatɔ metoa paso evɔa ŋkuvi gba ne kaka pour le moment samedi ke gbɔna yo la ɖi be ŋkpɔ dɔyɔ kaka ko kpa ɖɔkita le to nam be edɔ ya le fia be ŋu atike alo kɔndzi me dɔ ye o be ma yi ma va do gbe ɖa vɔa be yanam game matrɔ va ne woava wɔ dɔ na ame ŋkuvi ne woaɖe ekua le ŋkuvia dzi nɛ ye ŋdzo gbɔ va xɔme to na Yesu be egam le asi nye ma yi kɔndzi woava wɔ dɔ woaɖe ekua le ŋkuvia dzi ne ɖevia kpɔ be ne yewo ɖe ekua vɔ be mi la ƒle lunette na ame ya 120 000 amewo 110 000 ewɔ 230 000 fi ka ŋkpɔ 230 000 alo kpɔa papa mu telia kpo ŋtsam lena gasia game. Elia eko ne lena. Telia kpo mu lena kaka míaƒe ƒometɔ va ɖo na be lumɔvi me ha me dada. Alléluia. Amen. Amen. Wa papa gba va telia zu wa gbedoɖa se ŋu kpa ye mu yɔ de xɔme kpa ye mu tu hɔntrɔa mi le do gbe ɖa kaka kpɔa enua nyɔ le me nye mu to ne be ne yi telia gbɔ va to asi papa me ŋkuvi ame ve ke ŋsɔ ɖo eme ŋkuvi dzi. Hallelujah. Amen. Voici que la Jésus Christ. Acclame Jésus-Christ. Amen. Papa viola mama. Yesu yɔ dɔ na ɖeviawo bɔe. Ke wo nua nene kɔa gbedoɖa kpa za ɖe kpa be mama kpɔ ŋkuvi nye dzi la nyanya wa ekua bu le ŋkuvia dzi. Alléluia. Jésus. Voici que la Jésus Christ. Acclame Jésus-Christ. Voici que la Jésus là. Acclame Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen, amen. Fifia ekpɔtɔ ŋkua me kɔkɔ nyui ne wo la sɔ kpɔ nu. Kpa ye va ye fofo nye le yovo de to ne be nya be lunette nye ŋdza ƒle gatsam le asi nye vɔ be na ne na nga miava toa dzi. Kpa ye fofo nye sɔ ga ɖo ɖe ami sɔ be enya be kɔkuti ke le ɖeviawo ma gbe dzi ne va ɖo kpove le fi ya kɔkutia la dzo. Amen. Kpa lundi mi va toa dzi ke mi va mi ne ɖe funu. Le to ne bo le kpɔ papa le télé ma wobe mama mi le kpɔ nu ɖe kpokpo be viviti le ŋku dzi na mi kudo eka le ŋkuvi dzi na mi. Imbe awo Yesu amewo le kom le aƒeme be lumɔvi me ha me dada eme gba va fie tsã magba dzo ku dɔléle nya ke amewo la to Yesu wɔ nu ɖe nam kpɔ asɔ ke mi le do gbe ɖa ekpɔ ame ya to asi be mama ke papa bo ne da asi ɖe dɔlélewo dzia be ekpɔ ŋutsu yibɔ ɖe do awu yibɔ kpɔa Eyi da asi ɖe dɔlélea dzi. Kpɔ ŋutsua va ɖe ma si ɖa so ema le sɔ da ɖe ŋkuvia dzi na ye be Jesus be zo dze ŋutsua dzi be eme ŋusẽ ma wɔ dɔ kpɔ amea sia ko be mama be ekpɔ nu ɖe fi be nene wosɔ dessin animé me ŋkuvi sɔ ɖɔ na yewo vɔ be ke ŋkuvia le fie na yewo kpɔa ha ɖeka kpɔa papa be Holy Ghost fire kpɔa ɖe kpoe kpɔ be nu ko sɔ wɔna ʋa antrɔ hã kpoe zɔ kpɔa to ŋutsua me dzime kpɔ ŋutsua mu dze anyi leke Yesu. Alléluia. Voici que la Jésus. Acclame Voici que la Jésus. Alléluia. Jésus l'a fait. Amen. Yesu amu dze anyi ye papa va wɔ prière mi kpa mi na anyi ye ŋbiwo se be wole kpɔ papa kpɔ be ɛɛ be mama mi le kpɔ papa. Oh. Hey. Alléluia. Yesu eyɔ ŋku dɔ na wo. Ye bo ne kpɔ ataroa dzi wobe mama papa do masi long bla la ame sia ame ke va le dzi ha yewo le kpɔe donc edzi le dzɔ nye menya ke ma wɔ ɖo ma da akpe ne Mawu le ŋdi ke hã be ame sia ame ke lé dɔsɔ va to ya dzia Mawu ke wɔ dziƒo kple anyigba mu ŋlɔ be amea o míasɔ xɔse míaka ɖe edzi be ke mi ma fɔ tɔ to ya dzia Yesu la wɔe na mi amen. Amen. Voici que la. Acclame Voici Jésus, s'il te que la. plaît. Bien-aimé, acclame Jésus. Acclame Jésus pour ces merveilles. Etsɔ wo trɔ me be gbe yi wodo ɖa. La prière d'hier soir faite. Ye Mawu yɔ ŋku dɔ ye wotɔ nukpɔkpɔ ʋu ŋku na wo etsɔ wo trɔ me ɖeviawo me vea zi ɖeka. Dieu a guéri ces deux garçons des maux Dieu. Ils ont commencé par voir de façon claire et nette. Etrɔ nyagbe ewɔ yeye. Oh, Jésus. Enye nyaƒetɔ nye kpli ye zɔna. Medogo Yesu Messi nabe Medogo Etrɔ nyagbe Ewo yeye enye nyaƒetɔ nye kpli ye zɔna Medogo Yesu Messi nabe Medogo Yesu Messi nabe. Quel est ce docteur qui peut guérir cette maladie? Wobe wola ƒle tsitsi na wɔme evea 230 000. Que les enfants auront des verres médicaux dont le coût s'élève à 230 000 francs. Ebe yewo kita ga yɔ yewo tsɔ wotrɔ me gatɔ me be yewo ne va lo. Le docteur les a appelés hier 17h de venir. Akplɔ wo yi. Dɔkita le yatrɔ kpɔ ŋkua. Voilà. Abe yewo gale kpɔ ɖeke o. Voilà. Enu sia nu aɖɔ ɖo. Ɖeviawo la tso ɖe be o dɔkita mi le kpɔ nu nyuie ɖe. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Ɖevi nyuie yawo tsɔ me le wo si. Gake kpɔ dɔléle ma dza va gblẽ wo. Woma va yi sukulu yi ŋkɔ. Woma tsi wo la tɔ tsitsi ɖɔɖɔ. Yesu meŋlɔe nenema o. Voilà. Eyi ne va toa dzi nu sia nu yi wodɔ ɖe ŋuti o, wo planifié ɖe ŋuti oa, Yesu atrɔe. Amen. Étant venu, tout ce que l'ennemi a fait contre ta vie comme plan, projet, Jésus va le détourner. Amen gã ɖe la. Dis Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Amen. Amen. La maman remercie le Seigneur ce matin pour la vie de ses deux garçons. Et la maman dit que l'aîné était bien né. Et elle ne savait pas que l'enfant avait des problèmes d'yeux. C'est lorsqu'il a commencé les classes au CEP1 qu'un jour, la tata ou sa tata l'a appelé de venir parce que l'enfant a des problèmes d'yeux. Et c'est là, la maman s'est rendue compte que son enfant, effectivement, traîne ce problème. Mais à sa grande surprise, elle n'était pas au courant de cette maladie. Et donc, l'enfant a traîné la maladie ainsi. Et ils sont allés faire des analyses et autres. Et le médecin traitant leur a dit que les enfants auront des verres médicaux dont le coût s'élève à 230 000 francs. Et la maman dit, où est-ce qu'elle a trouvé cette somme pour faire les verres médicaux ou pour acheter les verres médicaux à ses deux enfants? Et la maman dit, quand elle est là, souvent, elle est connectée au ministère Jésus est la solution à la maison par la chaîne satellitaire JESTV. Au point où ceux qui savent qu'elle est connectée au ministère l'appellent diaconesse de Kpové ou diaconesse de l'évangéliste Noumonvi Dodji Paul. La maman dit, elle a été tellement dérangée par cette situation. Et quelque temps après, elle dit que son petit, le deuxième garçon, aussi a commencé par avoir ses problèmes. Et c'est lorsque l'enfant a commencé les classes que le mal a été diagnostiqué, révélé par sa tata, comme ce fut le cas du premier. Et la maman dit quelque temps après, le second enfant pour lui, il avait développé certaines tumeurs sur les yeux, au point où les tumeurs se glissaient quand tu places la main sur les yeux de l'enfant. La maman étant dépassée par la maladie, par cette situation, a été tellement attristée et s'est accrochée toujours à Jésus par la chaîne JESTV. Un jour, elle disait qu'elle était en train de suivre le ministère en différé et quand la prière était intense, l'Esprit de Dieu l'avait touchée. Elle avait dit à son deuxième garçon, le petit, d'aller placer ses deux doigts sur, ou bien d'aller toucher l'écran de la télévision et de toucher, ou en signe de l'attouchement ou de toucher les deux yeux de l'évangéliste Noumonvi Dodji Paul. L'enfant aussi l'a fait. La maman dit, quelque temps après, le Seigneur a levé sa main, les deux tumeurs qui étaient sur les yeux de son petit garçon, les tumeurs ont complètement disparu. Acclame le Seigneur Amen, amen, pour cela amen. d'abord. Voici quoi le Nyamatala. Alléluia. Alléluia. La maman n'est pas venue dans le camp avec les enfants. C'est juste en regardant la chaîne et que l'enfant, ou bien la maman a poussé l'enfant de poser ce pas prophétique que le miracle s'est opéré. La maman dit, les deux enfants n'étaient pas complètement guéris. Et c'est pour cela qu'elle est venue dans le camp avec les enfants. Lorsque les enfants étaient là hier, la maman leur demandait s'ils regardent bien tout ce qui se défile ou bien les images qui sont projetées sur les écrans. Les enfants disaient, maman, impossible pour nous de voir ce qui est projeté sur l'écran parce que nous avons comme l'impression qu'il y a certaines brindilles ou il y a certaines choses sur nos yeux. La prière qui a été dirigée hier, dans la prière, la maman a dit à ses deux enfants de placer leurs mains sur les yeux lorsque l'homme de Dieu priait pour les cas de guérison. Et dans la prière, la maman dit, après la prière plutôt, son enfant, le grand, lui disait que quand il était en train de prier et qu'il avait ses deux mains sur ses yeux, et un monsieur noir et grand est venu enlever ses doigts ou bien ses mains sur ses yeux. Et le monsieur a placé ses mains sur ses yeux. Mais ce qui est étonnant est que il avait vu une flèche qui a percé ce monsieur noir grand qui a placé ses deux mains sur ses yeux. Le monsieur était tombé. Et le petit aussi disait qu'il avait reçu une révélation similaire. Mais le Seigneur a combattu pour eux. Après la prière de guérison, la maman voulant voir si le Seigneur a opéré le merveille de guérison dans la vie de ses deux enfants, leur dit de voir encore sur les écrans et de voir s'ils peuvent voir de façon claire et nette les images qui y sont projetées. Les enfants ont dit, maman, le Seigneur nous a guéris. On peut bien voir tout ce qui est projeté et même on peut voir de façon claire et nette la couleur de l'habit que l'évangéliste a porté cette soirée même. Le Seigneur les avait complètement guéris. Et cette matinée, très contente, la maman est revenue partager ce témoignage avec nous à la gloire de Jésus. Bien-aimés, rappelez-vous, l'homme de Dieu dit qu'il a souffert de cette maladie aussi. Il était une victime ou une victime que le Seigneur avait guéri. Alors, si vous traversez de telles situations, vous avez des problèmes, Dieu, pendant, bien puisqu'il a guéri l'homme de Dieu, il va vous guérir aussi. C'est ce qu'il a fait dans la vie de ces deux enfants. Alors, soyez-en rassurés, vous recevrez votre guérison aussi avant de partir pour la gloire de Jésus. Acclame le Seigneur. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ofovi, leke le kpɔ nu fifi o. Kpɔ nyuie ɖe. Nyawo, ele kpɔ nu nyuie ɖea? Nyawo. Fofovi yi ke tɔ te ɖe dodome le fi ma ɖe nke be le ɖe asi o. Caméra. Caméra. Awu ke be do. Bleu. Nuke bleu aɖe nuke le akɔta nɛ. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dieu vous bénit. Amen. Amen. Dieu vous bénit. Acclame Jésus pour cette guérison. Acclame Jésus pour cette guérison. Alléluia. Amen. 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 Yesu wɔ nu gã aɖe nam le toya dzi. Amen. Meva Braɖagbe. Braɖagbe mezã me na ku ɖe agbea. Meku drɔ̃e ɖe be mekpɔ nyɔnu ɖe alɔme. Ele zɔ gɔmea lekea mi matsɔ alime gbɔ keke tsɔ yi afɔgbɔa. Menyo ame vɔ afi ya alɔ le esi. Vɔ ele ta ye fifia kpe nu ɖewo. Ele nono na nyɔnuvi ɖe. Ye me le zɔ. Ele nono. Ele nyɔnuvia ye wole zɔ leke wole zɔ. Woko to ŋuti to ŋkunye me va yi leke mi be Jesus. Wogbɔ va yi ke ye me be owe le nu ya kudo ma. Eye medo gbe ɖa. Eŋu kea megblɔ na srɔ̃nye. Etsɔ le séance mea. Yi papa le do gbe ɖa le mía ta le le délivrance na mía. Nye bɔn mekpɔ me ŋkume mekpɔ me ŋkume esi amenyanye amenyanye puisque agbadze bɔn agbadze ke ne le ŋutia nu ke ne le dzɔ fia mekpɔe nu yi ne dzɔdzɔ fia mekpɔe le ele ame ma ŋuti. Donc papa le do gbe ɖa le mía ta kakakaka papa gblɔ nya ma zi va lo zi tɔn be nye me futɔ ɖe dza ku nye me futɔ ɖe la ku ŋde ya woayɔ mi. Nye me futɔ ɖe la ku ŋde ya woayɔ mi. Voici que la Jésus Christ. Acclame Jésus Christ. Amen, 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 amen. Alléluia. Amen. Amen. Nde ya metsi portable nya ke ŋgbɔ mla anyi. Meva le si trɔ gbɔ va eye mesia le mɔ me nyateƒe mea premier appel ke mexɔa dada nye yɔm be ne mía dada ɖeka ku. Donc nye dada ne le kuku ma kafla ne mevɔ na nukuta la vɔ ne. Gbɔgbɔmeme ɣeliɣelie ba me ye le ebina. Bon ntɔntɔ etsɔzam Yesu etsɔzam ame ku wo ya ɖi ze ɖeka. Vɔ va na ye bo no ɖia menyo. Ekuzo wa ɖi ze ɖeka bo no ɖia menyo. Egbe wa tɔli etsɔ wa ɖi. Akpe nu ke me mawo ɖe fia. Ma mi ɖe mi keke mia dome. Akpe. Mo be mi wa le dɔn lo. Akpe amisisi ne ka amisisi dzi nɛ. Amen amen. Efia be nyagblɔɖia edo ŋuti la. Amen. Wobe ame ɖe be futɔ le dza ku wa yɔe. Ezama zi ɖeka eyi nugbe. Wobe woaɖi dzodzodzodzodzo. Gake wogakpɔ nublanui vi ɖe nɛ. Ŋdi ya woyɔ fofoa be a ame vɔ̃ɖia la, eda afɔ atukpa me loo. Hallelujah! Amen, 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 amen. Hey! Wotsatɔ wa ekpo yi ke ƒoa me ya tɔ ele dzi edza ƒo ha tɔwo ɖa o. Amen. Le bâton céleste qui a frappé l'ennemi, qui est dans la vie de ce monsieur, frappera aussi l'ennemi qui est contre toi. Game su be ɖe. L'heure a sonné que Ame vɔ̃ɖiwo kplɔ mi ɖo Mawu ne tsi te la. Les méchants qui se lèvent, que Dieu soit contre eux. Ne Mawu mele wɔ nu ɖeke woawɔ no si be yewo kpe wu Mawu. Mikpɔ bokɔ, mikpɔ leke bokɔ ma le to na mía fofoa be ne kplɔ be pastor ne woava ɖe kuku na ya. Ta be yi be Mawu kpe wo be Mawua. Ne Mawu ɖe asi bokɔ ma ye wòle agbe, ela nɔ gblɔ be nyateƒea la yi be Mawu kpe wui. Vɔ ne Mawu ƒoe kpam la, anya be yi ya yi be Mawua ɖe meyi afi ɖeke o. Ta ne ame ɖe le wɔ nu kple ye Mawu bɔ nu be gale wɔe kple mía, ela wɔ si be yi sesẽwo mía be Mawu yi yɔ mí le game su be ɖe míaƒe futɔwo la Yehowa ɖe ƒo wo ɖeka ɖeka. Amen, amen, amen. L'heure a sonné que nos ennemis soient frappés tour à tour, un à un, par l'Éternel. Nɔ amen gã ɖe la. Amen. Un féticheur qui a l'audace de lancer un défi au pasteur, que le pasteur et le fidèle viennent lui demander pardon parce qu'il a leur vie entre leurs mains. Bien-aimé, il est temps que notre Dieu se lève. Le papa remercie le Seigneur cette matinée parce que le Seigneur a fait un combat dans leur famille. Il dit, lorsqu'il est là le mardi, il a fait un rêve avant le lever du jour de mercredi. Il dit, il a vu une femme qui allaitait une petite. Il dit, la partie là en haut, c'était une femme, mais la partie inférieure était, elle ne pouvait pas voir, il n'y avait pas du pied. Comme du serpent. La partie postérieure était du serpent. Elle dit, il a vu la femme qui allaitait cette fille, la femme l'a dépassée à 2 reprises dans le rêve. Mais le Seigneur l'a réveillé. Et quand il s'est réveillé, il a commencé par prier. Et depuis mercredi, il priait par rapport à cette requête. Hier, dans la prière, l'homme de Dieu disait, il y a certaines personnes ici qui sont persécutées de façon inhabituelle, extraordinaire. Il a réitéré sur cela de façon conséquente. Il a dit, certains verront le signe parce qu'on va les appeler cette nuit-là même après la prière qu'il y a un dégât dans leur maison. Mais le papa dit, il s'est approprié de cette déclaration prophétique qui venait de la bouche de l'homme de Dieu. Mais hier, il a éteint son portable. Il a aussi prié sérieusement hier nuit. Et cette matinée, quand il a allumé son portable, sa sœur l'avait appelé, qui avait une grande sœur dans leur famille. Et le papa confirme que c'est quelqu'une de façon géante en esprit, parce que dans les dimensions spirituelles, elle est assez forte. Mais le Seigneur, par la prière hier, est allé frapper cette grande sœur qui est la plus brillante dans les domaines spirituels avec les puissances maléfiques. Hier, le Seigneur est allé la frapper. Cette matinée, on l'a appelée, la nouvelle a été annoncée. Elle devait être enterrée hier nuit même, parce que les gens ont connu qu'elle n'était pas une femme digne d'être gardée en vie ou bien d'être gardée jusqu'aujourd'hui, mais on lui a fait une grâce. Étant content pour ce que le Seigneur a fait dans leur famille et dans leur vie de façon particulière, il est revenu cette matinée pour témoigner de cela et remercier le Dieu de Kové, celui qui a levé sa main et a combattu de façon inhabituelle dans leur famille. Acclame le Seigneur. Amen. Amen. Alléluia. Papa nous m'a vu d'où Paul be mawe. Nous m'a vu d'où Paul be mawa. Bove be mawe. Bove be mawa. Voici quoi Jésus Christ. Acclame Jésus-Christ. Amen. Maman, nous Amen. sommes Mais d'akpe na mawo do novinye ba gbeta. Novinye odo ahanu na bele nu ha ka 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 be trosu sigbe squelette. Ne mi kpe ya mi ma je si ame ya. Yem le gblɔ. Ye tutugba obe mi akple ikara. Enu ka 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 ne okpe mi kple ikara le tonye gbɔ. Ke mi kple ya etonye fie mi geri ser de. Ye mi yi gbɔ. Ke mi yi gbɔ wa tike ne ya. Ke eva na ya eta si sigbe 3 ans mu le no egba tro toji. Ke tɔdzia esrɔ̃a kple yatakpa me be alo ɖe wola wɔ ne 10 000 wowɔ alo ŋua ne eva le ɖuia ela ta asi si gbe 2 ans, 3 ans ela gba tɔdzi ye wogba va kple deuxième fois wogba wɔ alo ŋua o nene kpoe edzoklo enuna ha kaka be tsina egbe be nana be mlɔna gbe me kaka be ɖena avɔ dana ɖo ye wova ŋutsua la kpɔe ela va kɔkɔe va ele nene kakaka koa. Epe ne ye ahanono be dɔ le. 30 ans, 30 ans yina woatɔ be la wu 30 ans. Ele tɔ ahanono ewu ƒe 50. Ewu ƒe 50 ke be tɔ ahanono wa kaka eva glo gbe ɖeka ye m va se tutu ele nu nene kaka ke eva le glo ya enuna lita esɔna lita ɖeka sɔ kpena lita be sɔ nuna gbogbogbogbo wobe edze na ela sɔ va ŋlɔ ɖo ahome. Akpe lita ɖe nu ba vɔ ze ɖeka. Akpe anui ɔ pedzo xɔ dɔ kaka esrɔ̃a ekple yi kɔndzi be hépatite edzi. Enu aha kaka hépatite tsa va le. Hépatite le. Edzidɔ tsa le. Edzidɔ tsa le aŋɔme tsa te. Akolole hã va ho ɖe aŋɔme. Mi nya be akolole alo ko aŋɔme te na efana vi kaka nene mu le ta si tsa o kpɔtia kpɔtia wokple nye nya o mu le yɔ ŋusua be ele ka ɖe mea ŋusua le gblɔ be ɛɛ fifia ele ka ɖe me kake va glo si kpɔ be kara mía fofowo to ene be ne kple va kara ne wola wɔ bɔbɔ ɛ ɛ ɔkɔnu ɖe enu ya bɔkɔ wɔna be woawɔ ne ye esɔ 90 ebe ga ye srɔ̃ asɔ 90 000 sɔ yi kara ke fifi eha vɔ ne ale réclamer ga ŋua ega kele si ebe ga keke ahabe sɔ le nu fifia wosɔ 90 000 sɔ yi kara ye wova le wɔ ke wowɔ tsa mu o ye wo be saison pluvieuse ya be saison sèche mea be ekpe ɖe nɔna tɔ gɔme tɔme be gɔme esi rɔ be wola dzi ne wola gba dzi ega ne wola gba sɔ yi ne woatrɔ wɔ nubu funu me game nye mkpɔ idze si fi o nvava kpo vefie 2018 kpɔa ye nyɔnusua le to ɖe be ɖe nva fie mu le se wo le ɖiɖi ɖase ku ɖe ahanunu ŋuti ŋutsuwo ɖe va ɖiɖi ɖase ta mía kplɔe va ŋutsua be ao ke nye be wole wɔ témoin mu le be témoin tɔ mu yina afi ɖe o ye be ɔ ko nva bi gbe ɖeka mu si te koa nva bi dzi koa mu yɔ via ke mu yɔ via koa ye mu to ne via be to ne tɔwo nye ɖe ke mi fia mi ɖe nɔvinye le WhatsApp be fia ma amea si koe lɛ te ɖeɖe ye kpɔtɔ ne ta si ne nɔvinye ku pɛ ma yɔ dada nye wo ku do nɔvinye wo kpata ame ɖeke ma va o ye ɖeka ko la kɔkɔ nu ke be wa be la wɔ ɛhɛn eva sɔ ga nam koa ye nva kplɔe va ke nva kplɔe va koa gbe ma gbe eva zɛditɔ kɔkɔ eva ele musora bi mbe o koa eva ko mi le zɔ yi teƒe ŋua le funu koa mi kpɔ dɔwɔla ɖe dɔwɔla ɖe le to ɖe be awɔ nɔvinye le nu aha yi kplɔe va fie ebe ah manɔ kɔ eto ne be wola toa ne wola to yi funua ma dzi sia ne wola le o ebe awɔ nye ma to koa ele nene kere mu to mi le wɔ tu ɖo ke mi le wɔ tu ɖo ele favi ele favi koa ŋutsu ame eve ɖewo kpɔe wole to ɖe be avi ke wole fa mawu la xɔ na wo avi ke wole fa mawu la xɔ mi zɔ nene kakaka nyateƒea ke mi va kpa le fie séance le fie ye mi dzoa ke eɖo ya ɖo gbɔ yɔtɔ ke be eɖo funu ko ayɔm be téléphone be dada nye ne ke mu ya home aɖe ne wole sasorabi le fie ne mu le ya home alo mu le ya sime mu trɔna clôture ma clôture kakakakaka Yem gba le dzi be ato Sorabi yem tɔwo gba le be dzi mɔ. o yem gba le dzi be Eƒe ɖa yi sã o. ela se be xɔxɔ o Yes. ebe yem le dzi be ya se sorabi be xɔxɔ o be ao alléluia Yesu akpe séance bu mi agba va lo ebe ɛ février mi va mars mi va koa ebe enuya edzi kudo hépatite tsa evɔ nɛ. Hallelujah. Koa Amen. Alléluia. Amen. Amen. Kebe fifi abe fie ye leve ke mi va na eɖo funu le gblɔ be si te mia sɔ ase ye la ebe o la ne ni si te afi ye leve la mbe asi te ne papa asi te ne le dogbe ɖa ɖo dɔyɔ ta wòle asi te ke esi te koa mbe sɔ asɔ alɔ so ɖo funu eɖo funu ye wo dogbe ɖa koa ye tsa vɔ nɛ. Ye nua bu zi ɖeka. Ɛ bu zi ɖeka. Hallelujah. Ye bu ne zi ɖeka. Ɔ koa egbatɔ ekpɔ be ke be be dzoa fifia efie abɔ be fie va le te ɖe anyi leke ele ve ŋgbedome fie ele ve ye le to nam ye le gblɔ be o mianɔ dogbe ɖa ele ayi kaka va va lome ŋkple yi wowɔ radio kɔa wo be abi ɖe le be ƒume le fie dzime be miayi ne wola nɔ wɔ rééducation ne 2000 2000 kɔa be yatrɔ yi kɔfi kɔƒe me evia sisitɔ gblɔ be wola dze adrokunu ɖe wola wɔ atike ɖe na ela vɔ ke wole wɔ ne ya ye gbakutɔ ne gblɔ ne ebe yi ŋutɔ yi ke le dzi be yeaxa ye yeawɔ dɔ yeakpɔ ga fifia ega ke be kpɔ be le dza va da akpea be yeava da akpe ne mawu ne wɔ ne ne dzime fie ne ba vɔ. Amen. Ne ye ŋutɔ la va wɔ dɔ kudo ye ba lɔ. Enu ke edɔ ke Mawu yɔ ne edɔ ame ne ŋua be nu ke 10 000 ke be sɔ le wo ma mia menye ga o, menye ga ye be le o. Ebe yi le dza fɔ Mawu ne yɔ fie ne ba va yi wɔ dɔ ne ba va da akpe loo. Amen. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Non, quoi, hépatite be dɔlélea gakple dzi kpakple enu yi eku yi ho ɖe aŋɔme nɛ ɖe ewɔ ƒe nene. Ah, hépatite ba kpɔ ke tɔ hanunu ela te ŋɔ 20 ans alo 18 ans wo nene. Ye hépatite a le do nupo nɛ. Eh. Ye wole yi kɔdzia. Eh. Wole vɔ. Eh, mu le vɔ. Edzi ya ya ɖe. Edzi tsa eva zi ɖeka kudo dzi. Eva zi ɖeka kudo Ne eva gbɔ nya gblɔ nana be awo yi be dzra mbe srɔ̃ abi ke wòle nu ye le wɔ la mbe o ma ta sia awo menye ŋutɔ ye eva le nu kpo mu le ta si o. Aŋɔme ya ya ɖe. Aŋɔ me tsa aŋɔ mea tsa aŋɔ mea. Fela bi be mɔ zã bi be la bi ne ɖa bu tsɔ be la ke ne ɖa wɔ mlɔ ŋuna. Ke tɔ ahanunua be nene ko be le. Ah, ebe ke yi tɔ Funu tsa, ahanunua, etɔ eveve tsa. ye aŋɔme tsa enua ho ɖe fi ma abe akloli ne loto. Ke ma nuwo keke dɔlélea kekea kloea woyina ƒe 30 le ŋuti. Gakea Yesu Kristoa eyɔ dɔ. Eyɔ dɔ la. Oh, voici que la Yesu. Acclame Jésus, s'il te plaît, bien-aimé. Eh, ekpali Yesu abiye, ekpali ye ewaba, ekpali Yesu ewaba, ekpali ye ewaba. Amen. Alléluia. Minanyi bleu, minanyi, minanyi. Minanyi la, minanyi la. Veuillez vous asseoir, s'il vous plaît, bien-aimé. Mi gbɔna mi ya ƒo asi kpa ɖe Yesu fifi. Elabe eɖu dzi. Alo? Ah, eɖu dzi ta lo ƒo asi kpe nɛ. Alo? Eh, ɖeɖe ha le gblɔ ema. Aha. Alléluia. Yo. La maman remercie le Seigneur cette matinée pour la vie de sa sœur. Elle dit qu'il y a 30 ans, elle a été frappée par l'esprit d'ivrognerie et qu'elle ne faisait que boire chaque fois. Et cela fait qu'elle ne reste même pas à la maison. Elle peut aller rester dehors pendant des jours. Et c'est son mari qui doit être à sa recherche avant de le ramener à la maison ou avant de la ramener à la maison. Et la maman dit, elle le faisait au point où elle est devenue du squelette. Elle n'a plus de l'embonpoint comme elle l'a maintenant. Et quand elle a commencé par boire, elle a commencé par souffrir aussi du mal de cœur. Elle a aussi de l'hépatite. Elle a aussi une tumeur au niveau de son bas-ventre qui lui faisait mal. Mais pourtant, elle continuait par boire. Et le mari l'a amenée à l'hôpital pour les soins par rapport à ces trois maladies, mais il n'y avait pas eu de guérison. Et la maman dit la situation a tellement évolué au point où, quand elle prend même 1 litre de sorabi sur le champ, elle finit ce litre de sorabi, 1 litre de sorabi. Et elle dit c'est en 2018 qu'elle a été connectée au ministère Jésus est la solution et c'est en cette année qu'elle a amené sa sœur. Ils ont fait le tour et elles ont fait plutôt le tour. Elles ont suivi la prière ici, elles sont reparties à la maison. Quand elles sont reparties à la maison, mais bien avant de partir à la maison, le Seigneur l'a touchée, le Seigneur l'a guérie. Celle qui était dans l'ivrognerie pendant 30 ans, elle a été complètement guérie. Bien-aimés, rappelez-vous, la maman dit, ils sont ou elles sont allés chez certains féticheurs pour la guérison. Pour le premier lieu, c'est à Atakpamé, il n'y avait pas eu de guérison. Le premier lieu plutôt, c'est Kara, il n'y avait pas eu de guérison. Le deuxième lieu, c'est Atakpamé, on lui avait donné un cure-dent ensorcelé. Mais ceux qui ont fait cela lui disent, après 3 ans, la maladie reviendra encore. Et effectivement, cela est revenu. Étant dépassé, ils ont envoyé une somme à Kara, chez certains féticheurs ou chez certaines associations des féticheurs, pour la guérir aussi. Mais c'était une peine perdue. Mais lorsqu'elle est venue dans le camp avec sa sœur et sont repartis à la maison, le Seigneur l'a complètement guérie. Celle qui avait le goût, celle qui avait le flair de pouvoir boire et qui flairait partout l'odeur du sorabi, l'odeur de l'alcool, elle dit, quand elle ressent cette odeur, elle n'a même pas envie de s'approcher, elle fait demi-tour, ce qui veut dire le Seigneur l'a guéri, le Seigneur lui a arraché le verre de sorabi et cette matinée, très contentes toutes deux, elles sont revenues ici pour remercier le Dieu de Kové, celui qui a été bienveillant en leur égard et a guéri sa sœur de l'esprit d'ivrognerie qu'elle a traversé pendant 30 bonnes années. Acclame le Seigneur pour cette guérison, bien-aimée. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Elle rappelle bien sûr que quand le Seigneur l'a guéri de l'esprit d'ivrognerie, le Seigneur l'a aussi guéri du mal de cœur. L'hépatite qu'elle a traversée pendant ou qu'elle a portée pendant 30 ans aussi, le Seigneur l'a guéri. Ils sont repartis à la maison. Ils sont revenus parce que le mal ou la tumeur qui était au niveau du bas-ventre y est resté aussi. Par la prière, le Seigneur a enlevé cette tumeur au niveau du bas-ventre. Toutes les maladies qu'elle avait dans son cœur, les maladies sont complètement parties aussi. Acclame le Seigneur une fois encore. Ekpali Yesu ewaba, ekpali ye ewaba, ekpali Yesu ewaba, ekpali ye ewaba. Awi dawi ya ewabi ye, ekpali ye ewaba. Ni matigere ono ewaba, ekpali ye ewaba.